wethu amandla kodwa ngeThixo sikhe sazama noko ukusilwela kodwa soyisathana kodwa Thixo siyacela into yobana uzusilwele thina zicaka zakho ezidlulamileyo kuko konke ukukhula kweentonga zethu sithi siqinisile ekuthembeni ekusilweleni kwakho nje singoyiki amandla abo besuba beyile kuthi ngoba wena Thixo unguThixo namandla onke ongunaphakade kuphela uThixo wenza imimangaliso emikhulu. Hlisela bonke abefundisile evangeli yakho nakuwo onke abamandla abawaphetheyo. Bahlisele ke Nkosi umoya wofefeli wakho uze uthi kuze bakukholise ngokwanele. Umane bahlisele umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheni nomthandazeli wethu. Ngoba wena Thixo unguThixo omdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zakho ukwazisa indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ke Nkosi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe kungakumbi le rhamente yalapha eLosaba emva kwemphanga emininzi kangaka ivekile. Uba Nkosi leli rhamente ize Nkosi ihlale ngethamsanqa kwaye Nkosi ize ikhokhele kananjalo iphathwe ngomoya wakho. Bathe bonke abo bazibiza ngokubana bangamaKrestu bakhokhelele endleleni yenyaniso bebamba inkolo kantliziyonye ewe Nkosi bebambisene ngoxolo kwaye Nkosi behleli. Sithi ke Nkosi ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise wabo bonke abo bebandezele ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Ndiye sometimes rhamente ndibuze ukubana ayiwanda sibathandazela ngenyani nangenyaniso ngobana kukho abantu rhamente abangekhoyo apha abasilinde kanye kuleni ndawo beyazi ukubana kukho abantu abazababeka emthandazweni mihla nezolo xa befika enkonzweni. Sometimes I just wonder nyani ngenene nangenyaniso siyabathandazela ngokubana apha kukho abantu rhamente abangonabanga kukho abantu abangonanto abasweleyo kukho abantu abanemithwalo enzima kukho abantu apha abakwiimbandezelo ezinye siyazazi ezinye asizazi. That is why rhamente sisithi ayiwanda siyabathandazela nyani. Kodwa Thixo kubo bonke abantu abanjalo sicela wena Nkosi ukuthi ubonwabise xa bengonwabanga kwaye Nkosi ubasize ekusweleni kwakho kuba Nkosi kukho abantu abasweleyo ungacinga umntu umbona everyday engene ephume enkonzweni ucinga into yobana all is well ngelo xesha laa mntu uswele. Kukho abathixo nabantu abanemithwalo enzima kodwa abantu abanjalo siyakucela into yobana ubaphunyamezele kwaye Nkosi umane ubahlelele into yobana kuzokugqitha sekukufitshane ngaphandle. Ubaphe Nkosi emgqibeleni nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo ngobana siyakwazi wena unguThixo othandakeleyo ngamaxesha onke unguThixo namandla onke othe ngeli xesha njengoThixo wasipha ufefelo ubana sithi ngantliziyonye sikuthandaze nabanye kwaye othe kananjalo wasithembisa njengoThixo besithembiso njengoThixo angalibaliyo amathemba obana wothi bokuhlangana ababili noba bathathu abantu abanjalo abahlangana egameni lakho uyathi ke Nkosi ubaphi abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengomnqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengoko kusifanele siphe Nkosi kwelilizo sinkulu mzuzwana uba siyazi inyaniso yakho kwaye Nkosi siyayazi into yobana asiphelelanga kwelilizwe kulapho sisingise khona usiphe kananjalo kwilizwe liza kubakho
ubomi